Республикаын казьтыштісны локальнӧй тышъясын погибнитӧм воин-интернационалистъясӧс. Февраль 15-ӧд лунӧ тырис 35 во Афганистанысь советскӧй войска петкӧдӧмсянь. Рытыв-Войвыв федеральнӧй кытшын президентӧс тырвыйӧ петкӧдлысь Александр Гуцан да Владимир Уйба пуктісны дзоридзьяс «Шогсьысь воин» монумент да «Нэмъяс кежся слава» мемориал дорӧ. 1979-ӧд восянь 89-ӧдӧдз Афганистанын боевӧй тышъясын участвуйтіс 3850 миян земляк, 82 погибнитіс. Талун ветеран-афганецъяс медводдзаяс лыдын, кодъяс отсалӧны спецоперацияса боечьяслы. Молодцы парни, вообще воюют. Я уже четвёртый раз. Зонъяс воюйтӧны, ме сэтчӧ нёльысь нин ветлі гуманитарнӧй грузӧн. Зонъяс кӧсйӧны вермыны локны бӧр ловйӧн да дзоньвидзаӧн. Республикаса юралысь сетіс госнаградаяс афганскӧй войнаса ветеранъяслы, аттьӧаліс воинскӧй подвигысь да талунъя уджысь. Огромное спасибо вам за то, что ежедневно участвуете в формировании гуманитарных конвоев. Многие из вас эти конвои доводят до боевых порядков на передовой. Огромное вам за это спасибо. Это очень важно, потому что когда приезжаешь к ребятам на передовой и передаешь хоть письмо от ребенка, хоть тепловизор, или там квадрокоптер, сам факт, что ты приехал, что это ты не передаешь через каких-то посыльных, не через какие-то пункты доставки, а что ты лично приехал. Потому что это связь с Родиной, это связь с тем пониманием, что они не брошены, что они не сами по себе. Афганецъяс босьтісны ас вылас патриотическӧй удж. Если сегодня меня бы спросили, кто сегодня надёжа и опора государства, то в первую очередь я бы сказал это о вас. Поэтому наша с вами задача воспитать такое же поколение, чтобы было не стыдно, уходя, оставить Россию в надёжных руках. Очень важно сегодня уделять особое внимание родным и близким погибших. Погибших и в той войне, и в сегодняшней СВО. Потому что вы прекрасно понимаете, что родные — это очень уязвимая среда. А сегодня ведётся, по сути, необъявленная война, информационная война за умы наших молодых ребят и за умы людей, у которых случилась беда. Юралысь тӧдчӧдіс, колӧ видзӧдны историческӧй збыльлун да миянлысь нэмӧвӧйся озырлунъяс. Эжваса больнича медводдзаяс лыдын. 24 медицина учреждение пиын коймӧд места. Тадзи донъялісны пациентъяс, а ӧд неважӧн на вӧлі уна норасьӧм. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти больничаын выльмӧдісны оборудование, пыртісны выль методикаяс, велӧдісны персоналсӧ. Созданы, ну, просто прекрасные. Ставсӧ лӧсьыда вӧчисны миянлы, висьысьяслы, врачьяс, медсестраяс, миян инструкторъяс тӧждысьӧны миян вӧсна. Работа велась по всем направлениям. Уджыс муніс некымын нырвизьӧд: выль технологияяс, выль сикас койкаяс, лӧсьӧдӧма вердӧм, колян во ни ӧти норасьӧм эз вӧв. 400 койка, сизим клиническӧй юкӧн, а сідзжӧ реанимация да интенсивнӧй терапия. Вонас 12 сюрс пациент да 5 сюрс операция. Колян во больничаӧ локтісны 20 врач да шӧр звеноса 50 специалист. Урология юкӧнӧ воис уджавны Мурманскӧй клиническӧй больничаса веськӧдлысь. Пыртӧма 12 выль бурдӧдан методика, на лыдын плазменнӧй абляция. Вся помощь медицинская. Таӧдз олӧма пациентъяслы аденома дырйи сюйлісны трубка. Ми ӧні вӧчам эндоскопическӧй операция выль оборудованиеӧн. Куим реабилитация отделение: инсульт, эндопротезия да сьӧкыд доймалӧмъяс бӧрын пациентъясӧс тані сувтӧдӧны кок вылас, велӧдӧны выльысь ветлӧдлыны либӧ, шуам, пань кутны. Роботизируйтӧм ортопедическӧй тренажёр, экзоскелет, весиг виртуальнӧй реальность. Кровать с электроприводом. Управлять можно как со стороны медсестры, так и со стороны пациента. Поднимаются изголовье, ножная часть. То есть всё легко. Все отделения укомплектованы мультидисциплинарными реабилитационными. Став отделениеын эм реабилитация вӧчысьяслӧн команда, сэні терапевтъяс, неврологъяс, психологъяс, логопедъяс, инструкторъяс, массажистъяс. Медбӧръя выльтор — офтальмология кабинет. Важмӧм техника вежисны выль аппаратъяс вылӧ. В 2023 году. Колян во декабрын вайисны выль оборудование, аслыссикас лампа. Сы отсӧгӧн позьӧ видзӧдлыны син пыдӧс да стӧча пуктыны диагноз, бӧрйыны пациентлы ӧчки. Больничаын пыртӧма ӧтувъя стандарт. 265 морт, веськӧдлысьяс да персонал, велӧдчисны республикаса госслужба академияын. Конечно, очень большое значение имеет. Дерт, ёна тӧдчӧ бурдӧдысь да пациент костын гӧгӧрвоӧмлун. Мортӧс бурдӧдӧ оз техника, а мелі кыв медсестралӧн, отсавны дасьлун. Таво кӧсйӧны дзоньтавны приёмнӧй юкӧн ув, вежны палатаясын мебель. Сыктывкар гостиницаын лоисны торъя жыръяс, кодъясӧс лӧсьӧдӧма вермытӧм йӧзлы. Юралысь дорӧ шыӧдчис вермытӧмаяс котырӧн веськӧдлысь Маргарита Колпащикова. Пыранінын пандусыс ӧні буретш колана ыджда сьӧкыда ветлысьяслы да коляскаа йӧзлы. Оборудована специальная мнемосхема, которая также дублирует шрифтом Брайля навигацию для слабовидящих групп населения. Также оборудованы специальные напольные покрытия. Они специально прорезинены и оборудованы сигнальными знаками, которые выделяются, имеют специальный рельеф, понятный для инвалидов. Лӧсьӧдӧма омӧля аддзысьяслы навигация, аслыссикас сигналъяса джодж веркӧс. Став ӧдзӧсыс колана пасьта пасйӧма сигнальнӧй лентаясӧн. У нас имеется специальная информационная система, которая позволяет общаться со слабослышащими гражданами. Она связывается специальным образом со слуховым аппаратом и позволяет через микрофон общаться. Фойеын колясочникъяслы документъяс гижан пызан. Орччӧн торъя улӧс налы, кодъяслы сьӧкыд пуксьыны да чеччыны. Улі судтаас сьӧкыда ветлысь йӧзлы да найӧс колльӧдысьяслы торъя жыр. Номер при входе оборудован специальной системой гардеробной, чтобы удобно было дотянуться, да, и выдвинуть, и повесить, раздеться. Номер двухместный, 36 квадратных метров. Оборудован специальными по высоте кроватями, оборудованы выключателями, чтобы можно было удобно полностью управлять светом во всем номере, не вставая с кровати. Став норма серти лӧсьӧдӧма санузел, эм весиг специальнӧй кнопка. Таким образом, поступает к нам сигнал на ресепшн о том, что... Миянлы воӧ сигнал, мый миян гӧсьтъяслы колӧ кутшӧмкӧ отсӧг, гашкӧ, кытчӧкӧ нуӧдны либӧ сёян-юан вайны. Миян мог — кокньӧдны гостиницаын олӧмсӧ. Нӧшта кык жыр лӧсьӧдӧма пельтӧм да синтӧм йӧзлы. Уджсӧ вӧчисны вермытӧмаяс котырса экспертъяскӧд ӧтвыв. Довольно редко встретишь. Шоча аддзывлан, кор дасьӧсь торйӧдны уна жыр татшӧм йӧзлы, и кор тӧдӧны, мый тайӧ нажӧткасӧ оз вай, и таысь ыджыд аттьӧ. Юралысь дорӧ Комиын олысьяс шыӧдчӧны уна сикас юалӧмӧн. Шуам, Сосногорскын йӧзыс норасисны идӧртӧм управляйтан компания вылӧ. Владимир Уйба тшӧктіс прӧверитны Стройжилтехнадзор службалы. Инспекция тшӧктіс веськӧдлан овмӧслы пӧртны олӧмӧ йӧзлысь заявкаяс, но нинӧм эз вӧчны. Таысь штрапуйтісны 125 сюрс шайтӧн, тыдовтчис. «Прикамье сервис» компаниясӧ пасйӧма мӧд регионын. Босьтіс веськӧдлӧм улӧ Сосногорскысь 47 уна патераа керка. У нас уже три дома, такие как Пионерская, 2. Миян куим керка нуӧдіс собрание, шуисны ӧткажитчыны «Прикамье» сервисысь, бӧрйисны мӧд веськӧдлан ног. Збыль вылас «Прикамье» сервис эз и босьтчывлы уджас. Стройжилтехнадзор кыскис компанияӧс административнӧй кывкутӧмӧ, шуӧма дугӧдны сыкӧд сёрнитчӧмсӧ. Йӧзыслы ӧні аслыныс колӧ бӧрйыны керкаын веськӧдлан ног, а сідзжӧ корны вӧчтӧм уджъясысь перерасчётъяс. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.